Iyi ni radiyo BBC gahuza miryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Werewe woteza amatwi BBC gahuza miryango aho uri hose ku isi, kaze kuri radio kuri bbcgahuza.com, kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho no ku mirongo migufi ya shortwave. Dore ingingo z'ingenzi z'amakuru turambora mu kanya kuri uyu wa mbere tariki 28 z'ukwa kane. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ruratangaza ko rufunze abantu 7 barimo n'abakozi bo mu kigo gishinzwe ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, peteroli na gazi. Barashinjwa ibyaha birimo na ruswa. Ahandi havugwa ruswa ni muri Namibia, aho minisitiri muri guverinoma nshya wirukanywe mu mpera z'icyumweru kubera amahano ya ruswa yagejejwe mu rukiko kuri uyu wa mbere. Minisitiri w'Ububirigi w'ububanyi n'amahanga Maxime Prévost we ari mu rugendo mu bihugu by'akarere k'ibiyaga bigari, aho amaze kugera muri Uganda, Burundi na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni mu gihe Buruseli idacana uwaka na Kigali. Hari n'imikino muri aya makuru ayobowe na Nini Iradukunda. Byose n'ibindi bikubiye muri aya makuru ni mu kanya, nyuma y'uko Jacques Niyitegeka tugezaho incamake yandi avugwa ku isi. Abantu babarirwa muri za miliyoni muri Espagne na Portugal bari mu ngorane kubera ibura rikomeye ry'umuriro w'amashanyarazi. Kuri uwo mwigimba kirwa ibura ry'amashanyarazi ryabangamiye cyane gutwara ibintu n'abantu, harimo na serivisi za gari ya moshi munsi y'ubutaka, ibibuga by'indege n'amatara yo ku muhanda hamwe n'itumanaho. Abategetsi ba Espagne baravuga ko serivisi za gari ya moshi zose zahagaze. Ibitaro byabaye ngombwa ko byitabaza umuriro w'ibimoteri bikoreshwa na mazutu. Urwego rushinzwe umuriro w'amashanyarazi muri Espagne ruravuga ko umuriro watangiye kugenda ugaruka, ariko rwongeyeho ko bishobora gutwara amasaha agera ku 10 kugira ngo ugaruke wose. Urwego rushinzwe amashanyarazi muri Portugal ruravuga ko bishobora gufata icyumweru kugira ngo umuriro usubire uboneke nk'uko bisanzwe. Uburusiya bwatangaje ko bwiyemeje kuba buhagaritse imirwano mu ntambara yo muri Ukraine mu gihe cy'iminsi 3. Biteganijwe gutangira ku ya 8 z'ukwezi kwa gatanu, bikazahurirana n'isabo kuri imyaka 80 ishize Ubudage bw'abanazi butsinzwe mu ntambara ya kabiri y'isi yose. Ariko minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine yatangaje ko igihugu cye gishaka ko imirwano ihagarara nibura mu gihe cy'iminsi 30. Umuvugizi w'ibiro bya Perezida wa Amerika White House Caroline Leavitt yavuze ko Perezida Trump nawe yifuza ko imirwano ihagarara burundu, kandi ko asanga iminsi 3 yo guhagarika imirwano idahagije. Hagati aho Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yashimiye umukuru wa Korea ya Ruguru Kim Jong-un kuba yaratanze ingabo zifasha Uburusiya kurwanya Ukraine. Amasaha make mbere y'uko avuga, Pyongyang yari yemeye ku nshuro ya mbere ko yohereje abasirikare kujya kurwana muri Ukraine. Yavuze ko yafashije ngo kubohoza akarere k'Uburusiya ka Kursk. Perezida Putin yavuze ko Uburusiya butazigera bwibagirwa abanyakorea ya Ruguru bahasize ubuzima, kandi ko ko yubaha icyo yise ubutwari bwabo. Abayobozi bo mu bihugu by'umurengerazuba bw'isi bemeza ko byibuze abasirikare 1000 bo muri Korea ya Ruguru biciwe muri Ukraine. Umuvugizi wa Komisiyo y'Uburayi Anita Hipa yavuze ko kuba Uburusiya bwarakoresheje abasirikare ba Korea ya Ruguru byerekana mu by'ukuri umubare w'inshuti Moscow isigaranye. Iryohereza ubutumwa busobanutse neza. Uburusiya ntabwo bushishikajwe n'amahoro, ahubwo intego y'Uburusiya ikomeje kuba gusenya Ukraine, ndetse bukaba bushaka ubufasha ubwo ari bwo bwose bushobora kubona muri intambara itemewe, harimo no kwaka ubufasha ibihugu bihungabanya cyane amahoro n'umutekano ku isi. Umwe mu bayobozi bakuru b'abanyapalestine yabwiye urukiko mpuzamahanga rw'Iburayi ICJ ko Israeli iri mu guhagarika imfashanyo z'abatabazi zigenewe abanyapalestine nk'intwaro yo mu ntambara. Amnal Hijazi yabwiye urwo rukiko ko abanyapalestine hafi ya bose batabasha kubona amazi meza yo kunywa, kandi ko ububiko bwose bw'imfashanyo y'ubutabazi bwa ONU burimo ubusa. Urukiko mpuzamahanga rw'Iburayi rwatangiye iminsi 5 y'iburanisha kugira ngo rusuzume
isuzuma inshingano za Israel mu rwego rw'amategeko mpuzamahanga zo gutanga imfashanyo muri Gaza no muri ntara ya Cisjordania. Israel yatanze gusa inyandiko yanditse mu kwiregura, ariko minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'iki gihugu Gideon Sar yavugiye i Yerusalemu kuri urubanza ruri muri gahunda iteguye neza yo gutoteza igihugu cye. Abanyakanada bazindukiye mu matora akomeye yagizweho ingaruka n'intambara Kanada na Amerika birimo mu rwego rw'ubucuruzi na diplomasi. Abakandida bari ku isonga ni umukuru w'ishyaka riharanira kwishyira ukizana Makani n'umuyobozi watavuga rumwe n'ubutegetsi Pierre Poilievre wo mu ishyaka ry'abakonservateur. Ni amatora ya mbere yabaye mu myaka 10 ishize atayamamajwemo wahoze ari minisitiri w'intebe Justin Trudeau. Mu gihe abanyakanada badatora minisitiri w'intebe mu buryo butaziguye, umuyobozi w'ishyaka ryatsindiye intebe nyinshi mu nteko nshingamategeko usanzwe niwe uba umuyobozi wa guverinoma. Rory Turnbull ni umuhanga mu bya politiki yo muri Canada yasobanuriye BBC by'ingenzi biranga aya matora. Kwiyamamaza bijyana n'imiyoborere. Ni ukureba ngo ninde muntu ukwiye kuyobora Canada mu bihe bitizewe na gato by'ibikangisho bya Trump uvuga ko ashaka guhindura Canada leta ya 51 ya Amerika. Mbere ndibaza ko bamwe bibajije ko ari ukwiganirira, ariko yagaragaje neza ko atariho akina. Ibiciro bya gasutamo, uko ubucuruzi buhagaze hagati ya Canada na Amerika, ubwo bufatanye bwarahungabanye. Mark Carney uyobora ishyaka ryishyira rikizana yavuze ko bitazongera kumera uko byahoze. Ndemeranya nawe, kandi icyo kibazo ubu nicyo kiriho gishingirwaho muri aya matora, hanibazwa uza kuba minisitiri w'intebe. Inama y'abakardinali yabereye i Vatikani yashyizeho kuwa gatatu icyumweru gitaha ko ari uwo munsi bazahurira mu nteko nkuru yo gutora uzasimbura Papa Francisco. Abakardinali 135 nibo bemerewe gutora mu ibanga mu gihe bazabifungiranye mu rusengero rwa Sistine aho ibibera hanze yarwo hirya no hino ku isi batazabimenya. Inteko nkuru y'abakardinali herutse yatoye Papa Francisco byayitwaye iminsi 2, ariko bamwe bemeza ko iyi ishobora gufata igihe kirekire kuko benshi mu bakardinali hanini bashyizweho na Papa Francisco bakomoka mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere bataziranye neza. Prudent koze Jacques Nitegeka kuri ayo makuru ya BBC. Israel yashinje urukiko rukuru rw'umuryango w'abibumbye gutotezwa nyuma yo gutangira iburanisha ku cyo igomba gukora mu kugeza inkunga ku banyapalestine. Mu mwaka ushize inteko rusange y'umuryango w'abibumbye yasabye urukiko mpuzamahanga mpanabyaha gutanga inama ku rwego rw'amategeko ku nshingano za Israel nyuma y'uko iki gihugu gihagarikiye umuryango wa Loni ufasha impunzi z'abanyapalestine UNRWA. Inkuru ya Yolande Ner uri Yerusalemu murayumva mu ijwi rya Yvette Kabatesi. Mu gihe urubanza rwiteguraga gutangira mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Rahe, abayobozi ba Israeli bagiranye ikiganiro n'itangazamakuru i Yerusalemu. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga Gideon Sar yashimangiye ko ONU n'ishami ryayo ryita ku mpunzi muri Palestine UNRWA aribyo byagombye gutwarwa mu rukiko aho kuba Israeli. Yagaragaje UNRWA nk'iyamunzwe n'ibitekerezo by'iterabwoba bya Hamas, ariko iri shami ryo rivuga ko ntaho ribogamiye. Urwo rukiko rusumba izindi rwa ONU rwasabwe gusesengura ku nshingano za Israeli zo kwizeza no korohereza imfashanyo y'ubutabazi kugera ku banyapalestine. Abwira abacamanza uyu munsi, intumwa ya Palestine Amar Hijaz yashinje Israeli gukoresha ikumira ry'imfashanyo kwinjira muri Gaza nk'intwaro y'intambara. Nubwo uru rubanza rwari rwarasabwe umwaka ushize, ubu byabaye nk'ibyihutishwa nyuma y'uko hashize amezi 2 Israel ifunze inzira zinjira Gaza, aribyo byatumye nta biribwa ndetse n'imiti bihagera. Minisitiri muri guverinoma ya Namibia wirukanywe mu mpera z'icyumweru gishize kubera amahano ya ruswa yagejejwe mu rukiko uyu munsi. Mark Robert Hengari wari minisitiri w'ubuhinzi aregwa ibyaha byo kuyobya inzira y'ubucamanza bishingiye ku kirego cya kera cyo gufata umwana ku ngufu. Aya mahano aje nyuma y'ukwezi kumwe guverinoma nshya ya Namibia irahijwe kujya mu mirimo mishya. Inkuru yashingaye inyoka murayumva mu ijwi rya Robert Patrick Misigaro. Mark Albert Hengari yitavye sentare ku nshuro ya mbere no munsi acayagirizwa icyaha cyo kujuragiza ubutungane. Ibitangazamakuru byo mu gihugu bivuga ko yagirizanywa n'uwundi mugabo afise icapfana n'umugore muri uru rubanza bivugwa ko yafashe ku nguvu.
abo bagabo babiri bafashwe kuwa gatandatu mu gikorwa cy'igipolisi. Biravugwa yuko bahaye uwo mugore amahera angana n'ibihumbi 12 by'amadolari y'Amerika kugira hebe ikirego ciwe. Umucamanza yanse kubarekura vy'agateganyo bakazosubira kwitaba sentare mu kwezi kwa gatandatu. Hengari ntiyagirijwe icese icyaha cyo gufata ku nguvu, ahakana ivyaha vyose aregwa. Iyi ni BBC gahuza miryango ariyumva no kwikisora FM muri Uganda, i Kigali no n'Igitega mu Burundi ni saa 1:40. Urayumva kandi ni Goma ku saa 12:39. Ni Prudence Njumva. BBC gahuza miryango igoma ni kuri FM 93 n'ibice 8. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rutangaza ko rufunze abantu 7 barimo abakozi bakuru 3 bo mu kigo gishinzwe ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, peteroli na gazi. Abafashwe ngo bakurikiranyweho ruswa no kwigwizaho umutungo ndetse no gufata ibyemezo bashingiye ku nyungu zabo bwite. Mu batawe muri yombi kandi harimo n'umuyobozi ushinzwe kumenya inkomoko y'amabuye y'agaciro. U Rwanda rwakunze kuregwa kenshi kwinjiza rwihishwa amabuye y'agaciro ruguye ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibirego leta y'u Rwanda ihakana, ariko ntibiramenyekana niba iri fungwa ryabo rifite aho rihuriye n'ibi birego. Inkuru ya Jean Claude Mwambutsi i Kigali. Mu itangazo ryasohotse ku rubuga rwa X, urwego rw'ubugenzacyaha ruvuga ko rufunze guhera kwa gatandatu abakozi 3 bakuru mu kigo gishinzwe iby'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Aba ngo bafunganywe na barwiyemeza mirimo 4 bakurikiranyweho ufatanyacyaha n'abo bakozi. RIB ntiyasobanuye birambuye icyo abafunzwe bakurikiranyweho, gusa yavuze ko baregwa ibyaha birimo ruswa, kwigwizaho umutungo no gukoresha ububasha bahabwa n'akazi kabo mu nyungu zabo bwite. Augustin Rwomushana, umuyobozi w'urwego rushinzwe isoko ry'amabuye y'agaciro, John Kanyangira ushinzwe kugenzura inkomoko y'amabuye y'agaciro naho yoherezwa, na Richard Niyomugabo ushinzwe kubika amakuru ajyanye n'amabuye y'agaciro nibo bakozi bakuru RIB yavuze ko ifunze. Gusa imyirondoro y'abashoramari baregwa ubufatanyacyaha yo ntiyatangajwe. Hashize igihe igihugu cya Kongo ndetse n'imwe mu miryango mpuzamahanga bashinja u Rwanda gusahura amabuye yacukuwe mu duce turimo intambara twa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Gusa ubutegetsi bw'u Rwanda bwo bwakomeje guhakana uruhare urwo rwose mu bujura buvugwa mu mabuye y'umuturanyi Kongo. Mu minsi ishize ndetse amatsinda y'abanyamakuru yagaragaye azenguruka ibirombe bitandukanye by'amabuye y'agaciro hirya no hino mu gihugu, bigasa naho bwari uburyo bwo kwerekana ko u Rwanda narwo rufite aho rucukura amabuye rwohereza mu mahanga. Umuyobozi w'ikigo gishinzwe ibya mine Francis Kamanzi aherutse gufatirwa ibihano n'umuryango umwe bw'Uburayi umushinja kungukira mu ntambara ziyogoza uburasirazuba bwa Kongo. Gusa uyu muyobozi ntavugwa mu bafashwe na RIB ndetse nta naho byavuzwe niba ifungwa ryaba rifitanye isano n'ibi birego u Rwanda rukomeje kuregwa. Jean Claude Mwambutsa, BBC gahuza miryango i Kigali. Ububirigi bwaba buri gushaka uburyo bugira uruhare mu gufasha kugarukana amahoro mu karere k'ibiyaga bigari, cyane cyane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Minisitiri wabwo w'Ububirigi akaba ashinzwe ububanyi n'amahanga Maxime Prévost ari mu rugendo mu bihugu by'ako karere, aho amaze kugera muri Uganda, mu Burundi ndetse no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni mu gihe rero muri iyi minsi Buruseli idacana uwaka na Kigali bitewe n'intambara iri mu burasirazuba bwa Kongo. Hari ababona uruhare rw'Ububirigi mu mateka nk'igihugu cyakolonije Burundi, Rwanda na Kongo ruri mu bigitera umwiryane ushingiye ku moko na politiki. Inkuru ya Prime Ndeko Magengo uri Nairobi. Mu mpera z'indwi Maxime Prévost yagendeye Uburundi avuye i Kampala, aho yabonanye n'umukuru wa Uganda Yoweri Museveni. Uwo mutegetsi w'Ububirigi yavuze ko byari bikenewe ko abonana n'uwo mukuru w'igihugu amaze imyaka hafi 40 ku butegetsi kugira yumve uko atahura ibibazo by'akarere n'inyishu byotorerwa. Mu Burundi niho yavuze ko naho nyene kuhagendera atari sanganya, ari ukwibutsa ko Ububirigi bufata Uburundi nk'igihugu c'uruhara rukomeye kandi kizokomeza kugira uruhara rukomeye mu gutora inyishu y'amahoro mu karere. Urwo rugendo rw'umushikiranganje Maxime Prévost nirwo rwa mbere rubaye inyuma y'imyaka 10 atamutegetsi w'Ububirigi wo kuri urwo rwego agendeye Uburundi kuva mu ntureka za politike zo mu 2015. Imigenderanire n'u Rwanda yo muri iyi minsi ya vuba yarunyutse gusumba,
gushika naho ibihugu vyompi vyirukana abaserukira kimwe mu kindi. Ububirigi bwagiriza u Rwanda kurungika ingabo gufasha umugwi witwaje ibigwanisho M23 urwanya leta ya Kongo. U Rwanda rukagiriza ububirigi guhengamira kuri leta ya Kongo, nayo rwagiriza gukorana n'abasize bakoze genocide mu 1994 hamwe rero no gutoba inyungu z'u Rwanda mu mahanga. Uburundi bwo buri ku ruhande rwa Kongo muri iyo ntambara, aho mbere bwarungitse ingabo gufasha izico gihugu. Inyuma yo kugendera Burundi, ubu uwo mutegetsi w'ububirigi ageze i Kinshasa muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Ububirigi buriko burarondera kugira uruhara mu kurondera kugarukana amahoro muri ico gihugu, mu gihe ibihugu vya Qatar na leta zunze ubumwe za Amerika arivyo bisa n'ibiriko birashika ku ntambwe ziboneka muri iyo nzira, aho izindi nyinshi ataco zavuyemwo, harimwo n'iz'amashirahamwe atandukanye yo muri Afrika. Hazigaye kumenya icyo ububirigi buje guterera. Prime ku magenge, BBC gahuza miryango, Nairobi. Urakoze Prime. Tugeze ku isaa moya zibura iminota 15 mu Rwanda no mu Burundi. BBC gahuza miryango yabateguriye uburyo bwo gupakurura ibiganiro vyayo mukabibika muri telefone ngendanwa zanyu canke computer, mukaza kuvyumviriza igihe cyose mubishakiye. Ibiganiro bya BBC gahuza miryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga, ubu biraboneka kuri podcast. Ja ku rubuga rwa BBC gahuza miryango ariko bbcgahuza.com urondore ahari podcast. Amakuru yose y'uburyo podcast ikora n'ukuntu washyira muri telefone yawe byose urabisangayo. Pakurura ikiganiro ukunda canke amakuru, wumvirize uko ushaka aho uri hose, ntusubire gucikwa na kimwe. Taramana ibiganiro vya BBC gahuza miryango kuri podcast. Abategetsi mu karere ka Kashmir kagenzurwa n'Ubuhinde basabye guverinoma kudasenya amazu y'abakekwa kuba inyeshyamba nyuma y'igitero cyisha abasivili 26 mu cyumweru gishize. Amashusho yashyizwe ku mbuga z'amakuru yerekanye amazu menshi yasenywe, ibintu byasembuye uburakari bw'ibirego byo gushaka guhanishwa mu buryo bwa rusange. Ni inkuru ya Ambarasane Ethirajani mu ijwi rya Ferenga kwaye. Leta y'Ubuhinde yakomeje kotswa igitutu cyo gushakisha abagabye kiriya gitero cyabaye kuwa kabiri w'icyumweru gishize ahantu hasanzwe hazwi yuko hagendwa n'abakerarugendo. Igipolisi cyakoze amaperereza, abantu babarirwa mu majana barafatwa. Amazu ya benshi mu bakekwaho kuba baragabye icyo gitero yarasenywe. Abayobozi b'imitwe ya politike basabye leta kwifata muri icyo gikorwa cyo gushakisha abagabye icyo gitero. Umuyobozi w'intara ya Jammu na Kashmir, Omar Abdullah, yavuze yuko inzirakarengane zitagomba kubigwamo. Mushiki w'umwe mu bakekwa kuba baragabye icyo gitero yavuze yuko umuryango we wahanwe usenyerwa inzu kandi bamaze imyaka 3 bataraca iryera uwo musaza wabo. Tujye mu Burundi tugaruke ku nkuru y'umusore wakoze imbabura zitangaza bamwe mu banyagihugu mu murwa mukuru Gitega. Timote Nico yangeneye yakoze izi mbabura zikoreshwa n'amashanyarazi yise inyabwonko yifashishije ikoranabuhanga rigezweho ndetse zirimo na gahunda yo muri mudasobwa. Judas Hundi Mpundu yaramusuye amusobanura uko zikora muri inkuru tubasubiriramo. Twe hari isafuriya itetse ibiharage. Aha ni mu ruganda umusore Timote Nico yangereye akoreramwo imbabura nyabwonko zishobora gutegekwa ibyo zikora mu gukinjika. Imbabura ariko arakinjika ko ntiwomenya ko ariyo adafunduruye ngakwereke isafuriya iri kiratigita. Ifise iforo y'amabesani 2 afundikiranye. Mbere n'igufuri barashirako. Urayaza. Irafise amatara ikwakiriza. Itara rimwe ryose riba rifise icyo riba rijejwe kukwereka. Nk'iyo ryanditse ko uracanye rikwereka kumega nk'ububuriyo. Hamere naryo rikwereka yuko indani azishushe haturira. Hirya gato hari imisoro 5 yicaye atawuvugisha uwundi. Bambaye umwambaro uranga abari mu ruganda. Umwe wese afise iruhande yiwe icuma gishushe akoresha mu gufatanya inzinga. Akotse kaguma kaduga. Muri make bariko barakora ico bita carte mère. N'ubwonko butuma imbabura itahura ibyo itegeswe gukora. Timote Nico yangereye avuga ko imbabura ikoresha imiyaga nkuba muke cyane agereranije no gukoresha amakara. Kubwiwe ni imwe mu nzira zishobora gutuma
umurindi wo guca ibiti ugabanuka. Nariho ibiharuro nabona ishobora kuyitiza bituma amenya ati ikintu nkagihereza ku rupapuro nkamenya n'uburyo buzogenda uko buzoba bungana. Niho rero nakora muri calculatrice ndatora yuko amahera makashobora kugira uteke ikiro cy'ibiharage by'ibihitira ari amahera 200 y'amarundi. Sho gihe natoye yuko ikiro cy'ibiharage zosha gisha kiriye kilowatt ubusa n'ibishe bibiri. Bamwe mu banyagihugu bamaze kuguriza mbabura bavuga ko izabagiriye ikimazi. Nadine Tuyishime numwe muri bo. Namusanze muhira ariko arayikoresha mu gushusha amazi. Nta mayinite menshi twara. Nko dufate muteze nk'ibiharage bishomwe n'anago. Ibiharage ni sahimwe. Mugari nka bibisi ho ni 30 minutes. Nkaje ngaha inzu ifise amatara menshi. Tugura amayinite ya 20,000 ku kwezi. 20,000 birakwirana. Mugimbabura nayo tuguma duteka ko minsi yose ntiruhuka. Mutarayigura nk'amakara mwakoresha ku kwezi. Mugira nje n'ubu bimeze gute? Tutarayigura imifuka ibintu ishobora kumara ukwezi. Y'amakara. Naho umukozi umubwira ati yagere ntavyo yoshobora. Uruganda rukora imbabura nyabwonko Timote yatanguje Igitega hari abandi gwagiriye akamaro. Melkisedeki ni umwe mu bakozi barukoramwo avuga ko yahigiye byinshi bijanye n'ubuhinga science atari bwabone nubwo ama science ariyo yize ku ishure. Hari amashuri menshi atagira rabo ku buryo bavuze kondansateri uyumva uko ariko ntuyibone. Ariko kuza ngaha umuntu hari ivyo yabonye akabona ukuntu bikora. Hari n'ibindi bintu umenya byinshi mu bijanye na technology. Ni vyinshi babona guterateranya resistance amakondansateri n'ibikamo kabona bitanze ikintu umuntu yipfuza. Ni ibintu bitangaje gusa. Jewe ukuntu babikora navuga ati ivyo ni vya mashini gusa sinarinze ko n'intoki uwo biteranya nawe bigakora. Ubu bintu biriko biragenda ubona ko ivyo byose babonye amakaye temere ibiki twe tubiteranya. Kuva mu mashure yisumbuye Timote nico yangereye yari afise ubumenyi budasanzwe mu vyigwa vy'ubuhinga. Muri 2018 ubushikiranganje bw'inyigisho bwarabibonye buca umurungika kwiga mu Burusiya ibijanye no gukora indege. Ashitseho ntivyakunze kubera ngo basanze agwaye igituntu acaragaruka. Amaze gukira naho ntivyakunze ko asubirayo kubera ibibuga vy'indege vyari vyugaye biturutse ku kiza ca COVID-19. Yahavuye ahitamo kwiyungunganya mu gukora ivyuma bitandukanye. Gildas Yihundi Impundu Igitega. Urakoze Gildas Yihundi Impundu reka noneho nkurarikire ikinamico urunana ejo kuwa kabiri. Mu kiganiro urunana cyo kuri wa kabiri twabateguriye utambwira ngo ujye kukwahirira ibyatsi ngo urivura jya kwa muganga mukobwaje. Ahubwo ndashaka kukwitumira kuri Stefano. Kuntuma kuri Stefano? Urashaka kumuntumaho iki ubwo? Ugenda umumbwirire ko uyu munsi ntaza ku kazi. Ngahore. Hanyuma amadosiye? Amadosiye? Urayasinya gute uyu munsi niba utari bujye ku kazi? Ni 12:45 kuri BBC. Noneho ijambo ndihe Yves Bucyana mu mikino. Imikino kuri BBC gahuza miryango. Ndabashuje mwese abateze amatwi BBC amakuru y'imikino nyahere mu Burundi. Ikipe ya Aigle Noir yegukanye shampiyona y'ikiciro cya mbere nubwo kuwa gatandatu yanganyije na Royal Vision ubusa ku busa. Ibona inota rimwe ryari rihagije kugira ngo yegukane igikombe cy'uyu mwaka kuko ikipe bari bahanganye Bumamuru yo yakubiswe na Musongati ibitego 2 ku busa. Ibi byatumye Aigle Noir iyirusha amanota 8 mu gihe buri kipe ishigaje imikino 2 ngo shampiyona irangire. Nubwo Aigle Noir yatsindwa iyo mikino isigaye, mu Rwanda ikipe ya Rayon Sport ejo yishubije umwanya wa mbere nyuma yuko APRFC iwitije amasaha make cyane kuwa gatandatu ubwo yatsindaga Rutsiro ibitego 5 ku busa. Rayon Sport yo ku munsi w'ejo yatsinze Tencel ibitego 2-1 isubira kurusha APRFC inota rimwe.
ku mugabane wa Afurika ikipe ya Simba Sports y'i Dar es Salaam muri Tanzania ejo yatsindiye kuzakina umukino wa nyuma w'igikombe cy'impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru muri Afurika CAF. Simba ikinira muri Afurika y'Epfo na Stellenbosch Football Club. Umukino wo kwishyura wa kimwe cya kabiri amakipe yombi yanganyije ubusa ku busa, ariko mu mukino ubanza mu cyumweru gishize Simba yari yatsinze 1-0. Ku mukino wa nyuma hakinwa imikino ibiri, ubanza n'uwo kwishyura. Simba izakina na Berkane yo mu gihugu cya Maroc, yo yaraye isezereye Constantine yo muri Algeria itsinze 1-0 gisanga ibindi 4-0 yari yayitsinze mu mukino ubanza. Simba yaherukaga gukina umukino wa nyuma hashize imyaka 32 hari mu 1993 ubwo yatsindwaga na Stella d'Abidjan yo muri Cote d'Ivoire 2-0 i Dar es Salaam. Mu mikino y'igikombe cyayabaye ya mbere iwayo ikipe ya Mamelodi Sundowns izakina umukino wa nyuma ikazahura na Pyramide yo mu Misiri. Sundowns yasezereye Al Ahly yo mu Misiri, amakipe yombi yanganyije 1-1 mu Misiri, kandi mu mukino ubanza bari banganyije ubusa ku busa muri Afurika y'Epfo. Pyramide yo yasezereye Orlando Pirates yo muri Afurika y'Epfo itsinze 3-2 mu mukino wo kwishyura. Mu mukino ubanza muri Afurika y'Epfo bari banganyije ubusa ku busa. Mu Bwongereza ikipe ya Liverpool yaraye itwaye shampiyona y'Ubwongereza igikombe cya 20 nyuma yo kunyagira Tottenham 5-1 ku kibuga cya Anfield. Nubwo hasigaye imikino, Liverpool yari ikeneye inota rimwe gusa kugira ngo itware shampiyona. Ihisinganya umubare w'ibikombe na Manchester United yo iri mu bihe bibi cyane. Ku munsi w'ejo Manchester United yanganyije na Bournemouth 1-1. Nkiri mu Bwongereza kandi ikipe ya Manchester City yatsinze Nottingham Forest 2-0 ikatisha itike yo kuzakina umukino wa nyuma w'igikombe cya FA. Manchester City ku mukino wa nyuma izahura na Crystal Palace yo kuwa gatandatu yanyagiye biyoroheye cyane Aston Villa 3-0. Mu gihugu cya Espanye ikipe ya Barcelona nayo kuwa gatandatu yatwaye Copa del Rey itsinze Real Madrid 3-2 nyuma yuko amakipe arangije iminota 90 anganya 2-2. No mukino wa gatatu Barcelona itsinda Real Madrid muri uyu mwaka w'imikino, kikaba igikombe cya mbere gikomeye umutoza wa Barcelona Hans Flick atwaye kuva yayigeramo kuva shampiyona yatangira. Byahise bitangazwa ko Carlo Ancelotti wa Real Madrid biteganyijwe ko akomeza ibiganiro byo gutoza ikipe y'igihugu ya Brazil. Bishoboka cyane ko atazakomezanya n'ikipe ya Real Madrid mu mikino y'igikombe cy'amakipe akomeye ku isi cya FIFA kizabera muri Amerika mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka. Ayo ni nayo y'imikino nabateguriye uyu munsi. Gendi Yves Bucyana. urakoze Yves Bucyana kuri ayo makuru y'imikino. nera kudusingiriza umusozi w'amakuru yacu. Jacques Nitegeka agarutse muri studio ko tugezaho amakuru agezweho ku isi. Abantu babarirwa muri za miliyoni muri Espanya na Portugal bari mu ngorane zikomeye kubera ibura rikomeye ry'umuriro w'amashanyarazi kuri uwo mwigimbakirwa. Ibura ry'amashanyarazi ryabangamiye cyane gutwara ibintu n'abantu, harimo na serivisi za gari ya moshi yo munsi y'ubutaka, ibibuga by'indege, amatara yo ku mihanda hamwe n'itumanaho. Uburusiya bwatangaje ko bwiyemeje kuba buhagaritse imirwano mu ntambara yo muri Ukraine mu gihe cy'iminsi 3, biteganijwe gutangira ku ya 8 z'ukwezi kwa gatanu, bikazahurirana n'isabukuru y'imyaka 80 ishize Ubudage bw'abanazi butsinzwe mu ntambara ya kabiri y'isi yose. Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin hagati aho yashimiye umukuru wa Korea ya Ruguru Kim Jong Un kuba yaratanze ingabo zifasha Uburusiya kurwanya Ukraine. Umwe mu bayobozi bakuru b'abanyapalestine yabwiye urukiko mpuzamahanga rw'Irahe ICJ ko Israheli iri mu guhagarika imfashanyo z'abatabazi zigenewe abanyapalestina nk'intwaro yo mu ntambara. Amnal Hijazi yabwiye urwo rukiko ko abanyapalestina hafi ya bose batabasha kubona amazi meza yo kunywa, kandi ko ububiko bwose bw'imfashanyo y'ubutabazi bwa ONU burimo ubusa.
abanyakanada bazindukiye mu matora akomeye yagizweho ingaruka n'intambara Canada na Amerika birimo mu rwego rw'ubucuruzi na diplomasi. Abakandida bari ku isonga n'umukuru w'ishyaka rihanira kwikira ukizana Makani n'umuyobozi w'abatavuga rumwe n'ubutegetsi Pierre Poilievre wo mu ishyaka ry'abakonservateur. Prudent urakoze Jacques Niyitegeka. Nanjye rero nabasezeraho mbabwira ko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda ruvuga ko rufunze abantu 7 barimo abakozi bo mu kigo gishinzwe ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bashinjwa ibyaha bya ruswa. Andi makuru ushobora kuyasanga kuri bbcgahuza.com. Yeni Prudence Ngyumva twafashijwe ku banga bw'ibyuma na Kerry ndetse bibiganiro byawe nani na Iradukunda. Thank you.